Asa adil kita pe ikon patu paundo keadilan tuakka dongatta. Unang porak sabula saru pare songon purang sidua baba. Molo tajom tu dongatta tu hita pe tajom ma. Horas madita saluhna di hamu kadamang dok dainang pajupang mahita musai rap dok video nami tikion dinalah pasaton nami ma jamita minggu di hita ima minggu tanggal 26 Maret 2023. Ada orang soh pasahat tami jumolo mahita martangiang. Asiniro hamadi hamu dohok dame nesian debata amata dok nesian anak na Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Hesekiel bidu 45 ayat sia rodi ayat 17 ima ujahan jamita di hita ujahau ma itonga-tongatta. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah tungna terbang dohamu ali aka idut ni Israel pahola kamu ma pangrupaon dot hama gowan jala ulan hamu ma uhum dot hati goran pasohot tamu ma panosak muna mangojar-ojar bangsok kusian pertalian na nina Tuhan Jehovah. Ikon masa di hamu timbangan nasitong dohot apang nasitong dohot poting nasitong yang go apang dohot poting ikon dos do tulukna asa sapar 10 ni sada tuhuat do sada poting jala sapar 10 tuhuat do sada apang ikon tuhuat do panuluhanna alai anggo sada mas ikon 20 ringgit do 20 mas dohok 25 mas dohok 15 mas ikon sada tail di hamu odo pelian tatingan sigugua munai saparonom ni sada apang sian sada tuhuat dahanon jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuan eme ia aturan ni miak iko marpoting do bononna sada poting pasapuluhon sian sada pikul asa 10 poting gabi sada tuhuan ai 10 poting do tongon sada tuhuan jala sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru sian tano ni Israel natakas di aek bahen pelian si panganon pelian si tutungon dohot pelian hamuliateon bahen perdengganan dinasida ninna Tuhan Jehovah. Iko sadok bangso na tanoon margugu tu pelian tatingani di iduk ni Israel. Ikon radotan ni idukido atong aka pelian si tutungon pelian si panganon dohot pelian si inumon di aka ari raya di aka poltak ni bulan di aka ari sabat pe rodi sadok ari raya bulun di pinopar ni Israel ikon ibana patupahon pelian pardosaon pelian si panganon pelian si tutungon dohot aka pelian hamulatehon bahan perdengganan di pinopar ni Israel ido yanggo sahakna damang dok denang di tasaluhukna topik ni minggutta ima ulahon uhum dohot hati goran mangulahon uhum dohot hati goran mangalehon lasniro haro sasitong nai mangalehon kebebasan ala dang adong bedisi na merasa dirugikan dang adong be na merasa tidak adil alai sude namora na bugus namar pangkat doh nasomar pangkat molo nunga mian di bagasan uhum dot hati goran rapma sarupa ma jabbarna alani uhum dohot hati gorani sudedo nyak kita mangoloi jala lomodor hatta molo diperlakukan hita dohot adil alai olo sipata alani keadilan na tapatupa menurut kita mabanjuk rohani akadongata atau molo tapatu paro keadilan memang olo ronai dang dijalo jolma ala nyaha ala
lomoro hana sida nekon teleng nyan manang dang adil nyan hobartu pangiron nasida alemar hite turpukon ngata bege bohado na debata manuarakon mar hite panurirang Hesekiel asa hot nyan aka hati goran ipatupa keadilan tabege nakaningan bohado na aka ruhut ni aturan diaka sada ukuran timbangan nungka pola adong jelas jadi yang boy bena adong namani belisiani sudah ada standarnya molo tahatai naking keadilan sudiru hita mangoloi asa diperlakukan adil bahkan alani ketidakadilan guran dozol mon nungain merlubah-lubah tu pengadilan boha asa dapat keadilan ini dan saya holan di tingkat kecamatan manang kabupaten sahat do tingkat kota media sahat tu provinsi bahkan tu pusat mengalami keadilan ima alani rekod ni keadilan alani ma molo talului do keadilan hita pe atong ikotong do seimbang manang sarupa tuhuna molo hita menuntut asa ipatu-patu hita keadilan asa adil hita pe ikon patu do keadilan tuaka dongata unang borak sabulan sarupa de songon podang sidua baba molo tajom tu dongata tu hita pe tajom ma tang bu gabi majal manang dang boy holat tajom tuaka dongata ale tu hita gabe tang hahuan na hita keadilan nang sidohoron na iturpukon sudah ada takarannya manang tise pena ikut do berlaku atau kita makada mandok dainang nungai non ngasuk dia keadilan naung tapatupa apakah kita adil menimbang dia kana yang sipatu pota apakah kita adil dalam melaksanakan aka perkara pemimpin bangsa Israel hati-hai di ida nasida dona timbul ketidakadilan gurang nasida nagabe patupahon marlomo-lomo taboto nakadamang nok day nang aha dampakna ketika pemimpin manang seseorang tidak melakukan keadilan dengan benar dampak yang pertama adalah hidup yang tidak sejahtera manang ekonomi gabe susah ma alanyaha ngabui teidara diaka pemerintah hatta mulu dinggado di aturhon keadilani aka rakyat na pena boidona disarihon alai sanga adong nagarna korupsi ketidakadilan yang menderita adalah rakyatnya sendiri alani dampak ketidakadilan ni seorang pemimpin manang seseorang hidup tak sejahtera timbul ketimpangan. Nah, kedua hon nabu tidak molo masa ketidakadilan yang dilakukan oleh para pemimpin atau penguasa adalah hidup yang putus asa. Molo dang adil, bulan dojol mana putus asa, dang tarjalosa, dang berpihak kebenaran tu nasida. Hidup pengaluan nasida pena gabe dang tu debatabe. Gabe gurang mau na mengalului akka hagugun sen portibion alanyaha nunga dipangido hagugun marhite-hite persoalan nadok debata alai ketika pemimpin tidak adil tidak mah pasti rakyatnya juga akan banyak nagabe putus asa tu dia larina adong mau namerdatu adong mau manoba gana-ganaan bahkan ada yang menghalalkan segala cara asa dapat nibana keadilan ini menyogok pun tidak apa-apa. Nah penting boy ibana dapotan nangpe so dibagasan keadilan. Nah manginguk ma ima ketidaknyamanan pasti dong akan terjadi jika hidup kita tidak dilandasi oleh ketidakadilan maka kenyamanan
tidak akan terjadi. Gutur masude, gutur masa manusia aka penindasan, masa madison aka namang garis jolma. Alanya dambe keadilan nasi pangjongonna. Alania kada mangdok dainang gurang do dampak ni ketidakadilan, dampak negatif na terjadi. Dan mulai keadilan on merhite-hite skop yang paling kecil. Bagaimana keadilan itu dilaksanakan di keluarga kita. Adil do hita tu anak kota, manang adil do hita tu natorasta, dan nagabe holan natoras tuntuton. Kita juga harus memperlakukan keadilan itu bagi keluarga. Kita juga harus memperlakukan keadilan itu tu akan natoras. Dan naholan menuntut alai ikut tong donyan boy hita patu pahon. Naringgan marhite-hite keadilan ini. Dita saluk na kadamang dok dainang molutei na kaningan di son itu rupuk tahun arong do aka piga-piga aturan naon di patupa neko sula hononna. Arong do na aka ukuran na disorato di tikeon di turupukon. Arong do di son taringok tu aka peliat pena ikut di bagasan keadilan do. Maka taringok tu pilihan akadamang dok daina bohado hita patu pahon pilihan na adil dinguluta. Perluron bahason, perluron pasahaton. So dia do keadilan marhite-hite pilihan. Digobar do dison aka pilihan nunga adong aturanna. Nunga dimain ukuranna, aka guguan. Nunganon akadamang dok dainang bohado pilihatta. Bohado guguatta. Unang dona mulu pilihan ini adalah kerelaan hati. Bagaimana kita menghitung pemberian Tuhan kepada kita dalam pasahatun pilihan ini dalam ukuran keadilan. Adil akadamang dok dainang dang nekon sarupa tuhukna. Dang na ekos songon tip-tip songon peres ate. Alai ikon songon hobartu kebutuhan nalona. Kalau dia menerima banyak, apakah dia dalam keadilan itu juga memberikan sesuai dengan apa yang diterimanya? Manang sarupa dona nungai pilihan ni nomor 33, doh na nomor 33. Manang sarupa nungai pilihan ni akana bulanan dot harian. Manang sarupa nungai pilihan ni nakarejo doh na sukarejo. Ini juga menjadi pertanyaan dalam hal keadilan. Bohado hita pasahaton. Apakah kita memberikan sesuai dengan apa yang kita terima? Manang bohado hita memilangi najinalo ganupari dohot nata pasahat pilihatta. Damang dok dainang dita saluhukna disosoi do hita marhite turpukon asa daulahumma uhumi dohot denggan di bagasan hati goran unang gabe adong nama lenceng. Hati goran dan yang dohonon na dison sesuai dengan apa yang kita terima, marilah kita memberikan hobartu naung tajal. Bukan berarti kita minta gudang tapasah musena sudi dang. Alai keadilan hati goran ido naikon sipatu ponta. Na perpulima kadamang dok dainang hado rata ida dia ka pengadilan ate di lembaga hukum adong do disi songon lambang ima timbangan neraca timbang jala nama nyopi diikat do si malolongna. Lapatanna dang mernida buhi. Ala yang timbangan itu harus tetap terjadi. Itu harus tetap berlaku. Mata ditutup dang bobi dison nepotisme manang molo mata ditutup dang mernida buhi jabatan manang pangkat harus sama dalam perlakuan hukum. Atau akadamang dok dainang marilah kita memulai ngulut tahun di bagasan hati goran di bagasan keadilan gurang naik neng sipatu pauta aleta mulai sian dirita
Mulu dengan sendiri tetap tu keadilan ini, maka sekitar kita juga akan merasakan dampak dari keadilan yang kita lakukan. Tuhan tama nama ngaramoti hita, Tuhan tama nama nggogo di hita, marilah kita memakai alat ukur yang benar, marilah kita juga mengikuti aturan yang Tuhan buat bagi kita, karena itu merupakan standar yang sudah diaturkan. Keadilan harus terlaksana. Amin. Martang yang mahita. Mulai madasnya roham mali jauh dari mata, diramuti ho hami sahat dikion. Hatamdang hutangi ho kami, berbugui hami, asa buaya li Tuhan hulah kami. Asa hibasan hati goran dok keadilan kami. Medalani guru nami. Marhiti hitanak Yesus Kristus dalam matang yang lainnya. Amin.